siin on siis üks näide , miks okaspuid tuleb ikkagi katta , isegi kui tundub , et äkki see aasta läheb teistmoodi , siis ei pruugi minna , et kui eelmise aasta kevad oli selline pehme siis . see aasta oli ikkagi külmem talv , maa oli ilmselt jääs , alahindasin seda , jätsin katmata ja , ja jugapuud said siin mõlemad päris tugevalt põletada , said ka mõned teised puud aga põhiliselt jugapuud , mis siis tegelikult ju armastavad varju . algselt ongi mul ka nad istutatud võib-olla valesti , sest et silmas pidasin kompositsiooni siin ja , ja istutasin nad noh , seda silmas pidades , aga mitte seda , et ta tegelikult jääb päikesel küljele ja saab siin lõuna küljelt täis täis päikese . et suvi ei ole siiamaani kunagi talle nagu ohuks sattunud või ohuks saanud aga , aga , aga tundub , et talv küll , et kus siis enam , kus siis veel õigemini vett kätte ei saa . ja , ja hukkad on kõik maha pudenenud , nüüd tuleb ta siin siis tagasi lõigata , ilmselt siia alla ossa jätta siis põhja küljes olevad . põhja küljes olevad oksad alles , ehk siis põhja külg , ma lähen korraks teisele poole . et siis põhja külg on tegelikult tal täitsa täitsa okei veel , et , et siin nagu tegelikult erilist sellist põletuse vigastusi väga palju ei ole . teine siin kõrval on samasugune puu täpselt , temal on pigem siis tipud kannatada saanud , isegi lõuna küljel . loomulikult oligi seda sellist noh , kompositsiooni arvestades sinna paigaldad või istutatud , ilmselt tuleb mul neile asemik leida , neile siis rohkem varjulisem koht leida see aasta ma pean silmad lahti hoima , ajendites otsima siia endale asendust , mis vastaks ka juba kasvult nendele , mis siin on . et see on siis üks osa . kohe lähme , lähen liigun teise kohta . siin on siis tegemist musta leedriga , black lace'iga . nagu näha , siis eelmise aasta oksad , noh , eelmise üle-eelmise aasta oksad täitsa puhtad ehk siis külm võttis kõik pealsed ära , noh , ta ongi õrna kergelt külmaõrn , aga no mina ei eeldanud , et ta võtab siin päris jämedatel , jämedatel okstel nii-öelda pungad ära . eks kui näiteks , kui me vaatame seda ok, oksa siin noh , seda oksa siin siis ilmselgelt siin all osa on väga jäme , aga tegelikkuses ta ellu ei, ei, ei jäänud . ja siin on näha , et ta on enamasti on siin tekitanud sellised uued oksad tuleb tagasi lõigata kaamera väliselt no, täna kavatse natukene siin pusi teha . enamus nendest okstest tagasi lõigata . muidu Black Glacel on niisugused mõnusad suured käe meesterahvas , sellise peopesas isegi natuke võib-olla suuremad õisikud , roosakad , sellised laiad . et , et selline on tuleb leppida , lasta tal kasvada , loota , et jälle see talv on parem talle ja, ja järgmine aasta on jälle põõsas suurem . vähemalt eh, olen õnnelik , et talv teda päris ära ei hävitanud . vot sellised paar paar äh, näpunäidet , mõned eluputsed ka natukene tipu otsast kannatada , aga need eh, sai kerge lõikusega eh, tasateht või noh , kuidas öelda , ära veegatud eh, näiteks siin ja neil neil tegelikult sellist tõsist tõsist kahju näha ei olegi . üks , üks koht on veel , mida ma teile näitan , ma liigun siin üle platsisti kiiresti . on kuldvihm , mis meil on väikene siukene väärt kuldvihm on ta õigemini . temal siis tipu võttis ära , ehk siis tegelikult need oksad siis näha on , et pungad avasid siit maalt , aga kõik see ülejäänud osa on läinud , aga samamoodi ta on tegelikult külmaõrn taim ja , ja tugevamatel või niisugustel ütleme siis ebameeldivamate talvedel võib ta kannatada saada . aga kõige muu muu osas on kõik okei okay. . ja selle selle videolooga ma siin lõpetan . näeme jälle .